Bokajan along Bengali amek pen tar pangthek ketar aphuthak AJYCP ning kangsamse kachepaklang. Humni thengpi kanghu a-truck forest atum kenepdun. Hanjang Brother Production ahin pen kasonsepon Pi Apot Ne Non Malom pu alun kanarjan KYF ahut ingpuponpo. Ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan nanglitum kachesik dolo ma? Jongsi avelang pulote nanglitum prapjin pen kopima kenangsot ahormu non pen chesik-ik bomnon. Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan ili Karbi arat do-an ardi chipidun lonang, achethe pading lonang lapen pirthe adang pachethangdun lonang. Lapen ilitum Karbi Anglong Live ahin pen nanglitum kadokave aphan sitame non kevangji ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along kachetongdun petji aphansi choningrilo. Dun lonang, jutang kachinghon arat do-an dun pen chetongdun lonang. Kardom. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi, non arju-ik tha birta angton pen. BJP sorkar atum Assam lapen Karbi Anglong along Swachh Bharat Abhiyan amen pen tar pangthek nangketar along Bengali alam pen ketok saidi ajok netum chekroidun thekthe pusi Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad atum sodak kapachini. AJYCP KADC amaiphu Jitu Phukan pen pherangke angno kaningje ke Assam sorkar atum pen lapuson monit atum aphan chepangthirjir nangji pu pen kapacherok tokji aphan keklem ke mesenlo. Seta Bengali alam pen ketok ke netum mentune ta kroidun thekthe lapen chedondun thekthe, lasi laso alar Assamese alam pensi tok nangji pusi kehang padopon. আমি আজি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে বোকাজানত যে ৰাজ্য চৰকাৰে যিসমূহ হোৰ্ডিং তথা বেনাৰ লগাইছে, এই বেনাৰবোৰত তেখেতে স্বচ্ছতা লৈ পেলাই যি সজাগতা অভিযানৰ বিষয়ে তেওঁলোকে ৰাইজক সজাগতা, আমি তেওঁলোকৰ সেইটো বিষয়ত আমি চৰকাৰক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ প্ৰথমতে। কিন্তু এই বেনাৰসমূহ অসমীয়া ভাষাৰ পৰিৱৰ্তে তেওঁলোকে যে বাংলা ভাষা ব্যৱহাৰ কৰিলে, এইটোতহে আমি চৰকাৰখনক ধিক্কাৰ দিছোঁ প্ৰথমতে। আৰু আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে বিজেপি চৰকাৰখনে অসমৰ ভাষা, সংস্কৃতি, জাতি, মাটি সকলো সুৰক্ষা কৰিম বুলি কৈছিলে। এতিয়া যদি আমাৰ এই ভাষাটোৱে যদি শেষ হৈ যায়, তেতিয়াহ'লে জাতিটোৰ অস্তিত্ব কেনেদৰে বৰ্তিত থাকিব? সেইকাৰণে আমি সৰ্বানন্দ সোণোৱালৰ মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়লৈ আজি আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ যোগেদি আমি আবেদন কৰিব বিচাৰিছোঁ বা আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ যে তেখেতক ইয়াত যোনে দায়িত্ব লৈছিলে এই বিভাগটোত তেখেতে তদন্ত কৰি পেলাই যোনে অসমীয়া ভাষাৰ পৰিৱৰ্তে বাংলা ভাষা ব্যৱহাৰ কৰিছিলে তাক উচিত শাস্তি দিবৰ বাবে আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতিয়ে দাবী জনাইছোঁ। Prapjin pen lahai ketartang atar pangthek do-an chiplok serak nangji, kali pulote kaprek akengkam deng nangkokpo. Mo laso along kopine alam mate akisung nangdokok pulote sorkar atumsi adai che-en nangji puta kether padoponsi lason sailangno keklem contractor atum aphan sodak pen pinremlo. Lapen mo non phi mo non no lapuson keklemkledetji aphan sodak pachinithulo puta ningjepon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kheroni Southern Range angkang Jirikindeng pen kilometer 5 sose chot ajak Mulaber adung Karbi Skap ahavar along pen humni thengpi kerot kanghu atruck keneplong. Assam alongri angbong pen nampi namdur anparta kilir seng athengpi thengphrang abolon ke-ong pulote non ilitum kedo-ikbom dak Karbi Anglong henlo. Bonta nangli jongsi langdamlo li pute aphrang phrang a-Karbi Anglong kalilo don atum. Athema thengpi thengphrang arnivang kapiru asai jongsi ingtonte li pute nangli pen neli angbong labangso a-Karbi Anglong kopi kosonpo. Meghalaya pen kachedai klok ahoi along Karbi Anglong si pujong thengpi kerot kanghu ta abisi nangli thu-ong. Labangso ahirjir lake Karbi Anglong Live pen kapondapon lake ahokvek bina. Non kevan kapachejeng ron athengpi kanghu atruck kevan ta isi ning biri alam. Athe Meghalaya pen Karbi Anglong anat thengpi nangkanghu atruck puthot keloji aphan apor derdoide pusi penang kedamtang apor ahut cheroktok abangphu bangphi atum along pen lamthe arjudunlong. Lasonsi pini Thangthang niphai 13 arni Jirikindeng pen kilometer 9 ajak Karbi Skap pu ahavar along pen thengpi kerot kanghu humni atruck ingnam raikom asaikhi atum nepponlo. Thengpi kanghu humni amotor aphan protection range asaihem Hamren along an vandetlo. Birta achatai along Protection Range in-charge Sikar Enghi pen kapachini ateng ke Kheroni Southern Range angkang West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Mulaber adung Karbi Skap pu ahavar along pensi Protection Range atum bangso humni athengpi atruck nepdunlo. Kenep ke ato, adap baji 3 malom hala Karbi Skap adim along la Meghalaya Assam border along he. Hadak si nepdunlong. Range ke Southern Range Kheroni under si puri la. Koson athengpi lo kevan ke? Athengpi ke la Emsal, Makrisal pu he. Ampe la tin pati do. Total la market value gari humni pen 80,000 bak do. Kachingnang chek bangso athengpi atruck ML 04 2658 lapen ihum abangke number plate ave. Bangso Karbi Skap ahavar along thengpi kerot kanghu asai joijoi birta kelong atengsi Thangthang niphai 12 adap porphai 2 apor Protection Range atum pen adim along paledamsi porphai 3 apor thengpi kanghu humni amotor nepdunlo. Bonta thengpi kanghu abangphu atum Forest Department angnim kelong pen ajok katruklo pusi Hamren Protection Range atum pen pherangke atum angno than pachinipon. Karbi Skap pu la Mulaber pen asap pu angchet. Laso adim along tinali do daksi kangho. Amatsi ajo ke aselengpik. Achar pen gari arki ajo along manghongkok tovar along. Amatsi area abang komdunlo. Mat ajo la ingting o mati. Amatsi advantage pen hedi driver atum achar pen la kiba theklo mat. Light hui torch light keklan theklo mat. Katlap. Hamren Protection Range atum pen pherangke atum angno kapachini ateng ke thengpi thengphrang keraikomji aphan saikam ahin pen sai kacheklem kabor-i angbong Hamren along pen jongsi bar-iklo pulote angtan komatne atum halapu birta lapuson lo-ikdet titi. Hamren pen ilitum protection atum barlo pulo dak pen Hamren pen masi komane khobor pidet titi mane protection headquarter ken ke barlo pu chere chetu pupo. Ako hadak damte Kheroni ta parelo pu hadak lason khobor pi abang do latum spy do. Amatsi lata lahai pen ta mane netum asap chere nangkok ti latum pen. Hala spy atum pen he. Amat lason pen mate civil agari ponsi hadak adim pale damlo. Hadak kele dam ke 2 baji. Bonta alanglitum department isi angbong ning kachibiri angthek kopine kelong pen ajok lasonsi nangpachinidunlo. Ga la illegal abang ington nangpo. Lapen nelitum a department sitame adha inut banghini do tahai mane lason. Latum pen involvement. Da latum da mane lahai abang chipavir nangpo lahai ke. Akeheno akam ke. Athe thengpi thengphrang ave pule pirthe dam mane kedo asa sungkuni. Non corona virus ke abang pen ko ane. Ha, monit atum kesung nang. Thik mo aphi lason a problem ta vangji. Arnisi. Tangte lapuson helo ma ilitum longle phelang anparta thengpi thengphrang kachinghon angthek. Ahok alam jongsi langdamlo le pute Karbi Anglong Autonomous Council atum kaprek abidi thirklong piponpe pulote mo arnisi kesungsi doji. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Non hetjong arpu kepekpon Nilip constituency VDC ameiphu kimi Proben Tokbi aphan pini Nilip Mondol Committee asaihem along kedeng karcho padopon. Non MLA kilik nangle dokdok apor ahut Nilip constituency arlo ansose BJP ajakong kachepangtangponji aphan pura puthot VDC meiphu arpu kimi pekponlo. Non akimi VDC meiphu arpu lake Proben Tokbi aphansi pekponlo. Laso ajoine pini Nilip Mondol Committee asaihem along kangthum karne mate kedeng karcho asai padopon. BJP Nilip Mondol Committee ameiphu Bapuram Teron pen kachepahemphu amei along Mondol Committee dun ameiphu Jiren Ingti, Biren Bora, kongchunbang Rilipson Teron pen chenglok Mohila Morcha, Yuva Morcha, OBC Morcha, Kisan Morcha ameiphu chunbang atum chetongdun. VDC meiphu akimi Tokbi asangho kaningje ateng ke, neli kechengsi kengkam kachejorponji lake self help group atum jasemet so arlo kachingthur asai amu lapen PMAY-G ahemso ketangte an petangponji aphansi sai klemponpo pusi chechakpon. Ponlo, lasi neli ta chechakponlo, la kadokave neli akam an abang ke, je la kadokave mondol committee atum pensi chelangpetsi lapen MAC aphan advice en pensi neli kedam kevang kadokave akam an sitame development akam an neli klemponji, patangponji. neli a-step kedengchengji ke lahelo, non amat neli otlonglelang, sitame a-file neliphan nangthan ateng neli pute, first neli keklemchengji ke la kene arlosomar atum aphan, self help group atum aphan, labangso avarsai abangsi neli otponchengpo. Neliphan bangso arpu nangkepekpon aputhak KAAC CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey lapen MAC Pobitro Rongpi atum aphan neli chorolo puta alangli ahin pen kachoro alamthe pajirpon. Nilip pen Sonjit Kro lapen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong havar arlo pen Hanjang Brothers Production ahin pen kapondapon Pi Apot Ne Non Malom pu alun kan-arjan rong throksi along kapadusi mohor kenep padoponsi non kevangji ingdeng 47 KYF ahut kangpuponji aphan kachesik. Ili Karbi akhei atum ta khei kangthim lapen methang jutang jubat lun lam tomo ingcholing. Laso ajoine non akai ove atum kachihung lapen aning kedok ason lam arjan, lun kan-arjan heihui ta kasonse atum penang an nangdolo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong arlo along sitame Hanjang Brother Production pen kasonse ponbom Pi Apot Ne Non Malom pu lun kan-arjan kedamtang Thangthang niphai 11 arni rong throksi ahavar along mohor kenep patangponsi non rat athengno kevanji aphansi chesik padoponlo. Pi apot ne non malom, ne sengve malom lom, kangjarji mon-e hanang long. Doverji ne kaike, dimak long ne pite, ne kaiding pi aphan si ne. Labangso alun kan-arjan along kacheparjan pon lake Karbi Anglong nongnam kachethangklong cheparjan bangphi Malin Tissopi pen Rajiv Terang atum henlo. Halapu producer Mohan Kathar lapen kelun atum ke Langtuk Terang pen Mirmili Rongpipi atum henlo. Lason thakthaksi alun athe ketok lapen ate-ot kiri pon lake Ekon Timung si pichun ponlo. Ansi nelitum la Hanjang Brothers Official pen kapeklang pon chenglo nelitum Karbi lun kan ha a-video album. Lasi labangso along nelitum aphan nang produce dun lake alangli kehai Sir Mohan Kathar lo. Lapen te laso alun kelun abang ke ilitum Karbi Anglong chethangklong alun sepi Mirmili Rongpipi lapen te Langtuk Terang neli mano. Rong throksi pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.